Käämil işitmäk. Çoyu insannar yannış sayêrlar, ani uçan sıçannar ya da yarasa kuşu prost görerlär. Halizdän onnar pek ii görerlär. Gündüz onnar görerlär o kadar ii, ne kadar da öbür hayvannar. Ama taa çok vakıt onnar gündüz uyuyêrlar, ilişip bişeyä bacacıklarınnan hem sarkıdıp başlarını aşaa dooru. Açansa geler gecä vakıdı, onnar brakıp yuvalarını uçêrlar aramaa sevdii imeklerini. Gecä karannıında onnar gözlerinnän görmeerlär, nicä dä hepsi, da o üzdän aarêêrlar kuşları, broskaları ya da başka imekleri, sesirgeneräk seslerä gecä. Onnar incä, keskin seslän baarêrlar. O seslär karşılêêrlar kuşlan, da bundan olêr eho. Yarasa kuşun kulakları çabuk duyêr bu incä sesleri. O zaman o fit biler, neredä bulunêr onun kurbanı. Da var nicä hemen onu yutsun, ya da taa yakın kendinä sürsün kendi kanadınnan. Kendi ii işitmesinnän yarasa kuşu bulêr hepsini, ne lääzım yaşamaya deyni. İnsannarda yok bölä ii incä işitmäk, nicä yarasa kuşlarında. Ama biz dä lääzım açık göz sesleyelim. Allah verdi bizä kulak, ani biz eni bişeylär üürenelim. Biz işideriz üüredicilerimizin seslerini, hatalıklar için haberlär, gözäl muzıkayı hem güldürän şakaları. Kulaklarımızın yardımınnan biz üüreneriz Allah için hem Onun plannarı için bizä deyni. Lääzım sesleyelim açık göz hem üürenelim büümää. Nicä düşünersin, neçin Allah isteer, ani Onun uşakları becersin seslemää? Bilersin mi, ne yazılı bu için Bibliyada? Bunu ii bilin, sevgili kardaşlarım, herkezi seslemeyä çabuk olsun, lafetmeyä yavaş hem üfkelenmeyä sabır olsun.